dah nah. 1000 kawan. Iyo, rancak lah bawang, Mak. Rancak bawang, Mak. Alhamdulillah, ndak, ndak. Rancak bawang, Mak. Yo, yo. Amak, Rajo Langik paralu jo Amak. Ado nyo ka mangecek jo Amak. Rimbo Tangah, Rimbo Nagari Kinari. Ladang Mak Surau. Ladang Mak Surau. Dasrial Malim Sutan. Bawang, cangkeh, pinang, durian, dan lain-lain. Banyak lagi. Ada musala di tempat beliau. Tempat tinggal dan musala. Ada musala. Ah, iyo. Iyo, pokok singgah teh Amak nah. Iyo. Iyo. Amak yang apo nah? Iyo. Jadi, jadi jo. Iyo, siko sana. Ndak ado lah, Mak. Iyo. Iyo, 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 iyo. Aduh, aduh. Mantap, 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 mantap. Iyo, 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 iyo. Kunci, Pak. Baladang kunci, Pak. Hah? Yo. Rimbo Tangah, Nagari Kinari. Ladang Mak Surau, Dasrial Malim Sutan. Kami berada di sini hari Rabu, tanggal 5, tanggal 5 lah, eh? Tanggal 5, 2018. Semoga ladang beliau berhasil dan bawangnya besar-besar. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.